Joto bru khupor nai tongnai rao no hambai, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel, tini khe bo 2nd January. Tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani bo panda wo ma ka bo phi ou. Akhe tini ni khupor thaiha ma bo khe, nrao no ang skang khupor wo sapai khnarimo, bo Arunachal Pradesh ni Chla Baja Miram Tarun hing ye naiha no China ni army rao bai khe rom ye tinang thanng yagmo, abo taoh wo bung uchih nouh wo phai ye souhphai ha, bini nouh wo no bo Arunachal Pradesh wo no bung souhphai ha, arpho bung souhphai pai ye bung sakhlai ye khnari ou bini sahka wo Chinese army rao bai khe tma brekhe khe yag, bung no butouh khe yag jamo, akhe bung no electric shock rao ri yag jamo bung sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe se, arpho khaha choung khe bung no kaham kaham khe pherao phaimaimo abo se kauktorma khe ma tong yag ou. Chini India ni brouh bung tre haktor ni army rao ni yakpha wo klái ye thanngphi pho tini kthang kthang no bung pherao ye phaimaimo ba ye. Khe bung taoh wo no pherao ye phai ha, bung no pherao ye souhphai mai ha, are hing bo se khupor update khe. Khe bo ni article pho no nrao nai mai nai, India Today ni article rao wo 30 January rao publish khemo article sei. Khe taoh chung chini tre thaiha khupor no khnalai phi na. Tini tre thaiha khupor bo khe chini Tripura ni khupor sei, chini Tripura wo miya khe bo thanngnai Sunday Roibar wo DWS department no samung tang ye tongnai Jayanta Debbarma no bung no rom mi, bung no bo rang no kol toingmo ni baoh panda wo bung no rom mi, bo khe Sonamura wo se bung no rom ou, Sonamura bazar wo bo Sunday Roibar wo. Khe bini thing yo rang saisinoi ma mkrang sroh se kangkhol mai ou, khe 40,000 rupees ong ha bini thing yo, bo mai yagmo ni baoh panda wo bung no rom ha police bai khe. Khe bo rom khe taoh wo bini chakri yo kma bo tui ye effect nai ha, ma samai ya. Khe bodei khe se bo Jayanta Debbarma no taoh wo rom ou, DWS department no samung tang ye tongnai Sonamura ni Jayanta Debbarma no bo thanngnai Sunday wo bung no rom mi police bai khe. Nrao bo ni article rao pho no nai mai nai, khe taoh chung chini tre thaiha khupor no khnalai phi na. Tini tre thaiha khupor bo khe chini Tripura bai Assam border samo gbangma ganja mai yagmo ni khupor sei, bo khe Assam ni police rao bai khe bo thanngnai Sunday Roibar wo, Assam bai Tripura ni border samo bo Karimganj district wo truck keha wo gbangma ganja mai mi, abo khe ganja sroh se 2360 kg ganja mai mi truck keha wo. Khe abo romnai khe bo Assam ni police, khe bo no tui ye Assam ni CM Himanta Biswa Sarma bung pho no brao ni police samung kaham tang mi are hing ye bung pho no tweet khe sa ou. Khe nrao bo ni article pho no nai mai nai, bo ni article khe bo 31st January wo publish khemo India Today ni article sei. Khe bo truck driver rao pho no, brao no pho no rom ha. Khe bodei khe se ganja gbangma chini Tripura ni ching thanngnaima gari ni thing yo Assam ni police rao bai khe mai yag mi, khe bodei khe se ong ye tong ou. Khe taoh chung chini tre thaiha khupor no khnalai phi na. Tini ni tre thaiha khupor bo khe Myanmar ni ching yo khaihpai ye phainai chini Bru baithang pho hing di, akhe tre gboing jati pho hing di, bo brao ni khupor sei. Khe bo brao ni khupor khe bodei khe sei, taoh wo bo no tui ye Mizoram ni government sakhlai ha, chung bo Myanmar wo semai bo thanngnai bosi yo, aro ni atkasa, aro wo atkasa government slái ye aro wo tongmai ya chámai ya khe, Myanmar ni ching yo khaih ye Mizoram hathái wo hahphainai rao no brao ID card rinai are hing ye taoh wo Mizoram ni government sakhlai ha. Khe bo sakhlaimo khe bo thanngnai Sunday wo no sakhlai ou, Mizoram ni Home Secretary bo Vanlal Ngaihsaka hingnai bung se sakhlai ou, The Times of India no. Khe abo no tui ye bo Mizoram rao ID card ri yagnaima no tui ye already se process start khe tong ha, arpho bo COVID-19 baoh ye sa slow down ong tong sei are hing ye sakhlai ou. Khe boro wo chini Bru baithang pho no maisingnai are hingma choung ou, akhe chini Bru baithang chouhthaoh ya, Mizoram wo bo Myanmar ni ching yo khaihpai ye phainai le, skam rao akhe tre gboing jati pho no tong khna are hingma choung ou, khe brao no taoh wo ID card ri yagnai are hing ye Mizoram government bai khe sakhlai yag mi sei. Khe bo khe bo thanngnai Sunday wo no sakhlai ou, arpho chung khaoh ha choung ye nai mi ou, boro wo khaihpai ye phainai bo semai bo thanngnai bosi yo, bo Myanmar wo atkasa government sláipai ye thanng phuh wo, aro ni ching yo aro tongmai ya ong ye Mizoram hathái yo khaihpai ye phainai rao ni bsing yo 16,000 chouh dong no na tre gbang pho de ongmai no samai ya. Khe taoh jora wo bo Mizoram government rao sakhlaimo khe 16,000 brouh no ID card rinai are hing ye sakhlai ou. Khe nrao bo ni article pho no nai mai nai, bo khe scroll.in ni article, arpho The Times of India no bo Mizoram ni Home Secretary Vanlal Ngaihsaka bung sakhlaimo no bung pho, brao pho sa yag mi sei. Khe taoh bodei khe se ongphi tong ou, bodei khe se Mizoram ni government rao bo Myanmar ni ching yo khaihpai ye phainai rao no tui ye haba laphi ye tong ou. Khe nrao bo ni article rao pho no naimai nai, khe tini ni khupor lasuh no joto no khakchang ha, video pai ri naimo ni baoh panda wo chung tre buskang ni video malai phi na, tre ha manang ni khupor kta kta rao no tui ye salai phi na, khakchang ha joto no.